kati. Ngailui tuija nagom tadinge. Ngailui tuija nagom tadinge. Pilchang bang kathe tadinge. Jou thei pilchang Hichu Thadou la tah ahi ti chu. Hichu Thadou la tah ahi. Hichu hi, hitabang a chu ken ka gel a, chu min hita gel a ma ahi. Khangthah ho chu, i la sah dan, akai dan, i lou, i lou ken bang be tai. Ti so thusei le, keiho khang kichai thei, chai mai thei chu. Tia chu i lou a ni kati ahi. Tia chu tua hi la sah thei lou, la sah ni bu ko tai thei chu. Kihol le le, ti chu hilou ti. Mun tina hi la sah thei la ni. Mi na hol le le, mai lou i sah thei le kai. Pulpi lai tu len na lou sang lam len na. Mangjin kai noi ngai, mun na mun nai mo. Mangjin kai noi ngai nge no, mun na. Athingbung bu kai noi. Athingbung bu kai noi le, thi lo. Landa jang cha mai mo tu. Landa jang cha mai thing ko tu mo ni. Iti bang sa hin, tia chu, la, Lhonhing in, agin mo a la chu la sa te. Lai um bei ka, gun bei dang sai um. Uleng gi tu dei dang sai nei. Uleng gi tu dei dang sai nei mo. Don la. Deidang kasai lou, jene ngai ge lou. Navang khat ti kang ngai, navang khat ti kang ngai, ti e, na a keu pa na e, na. Ita hin, ta chu, Lhonhing teni la chu dang mang, ang mai. Ahile, apa hin la a bol behseh jeh chu jam lim la bol lom lom. Ai ti le, kiboi na hi. Khatvei kamat pi dan a, nin ko jiu le. Mi lah a gin nau kong them deh deh dan. Ka chung u kipah lheh jeng in ahi. Ken le tua nan thilgon u hi poetical recitation training course in ti hi. Loupi kasan ahi. Ei chu, eiho hi la pao mite in ahi. Ipu ipa ho chu la pao ana kihou jeng. Tuin ei a pao mal khat jong kihe gam tapon. Tua nan gon u hi, ka chung u kipah lheh jeng in ahi. Ahile hung sangin, na bolnau a Pathen in nan lamkai jing u hen lang, sanga hoijo le phajo in, hung kalsong jing un lang, kisong lel louvin in, hung um un lang, kei vang lou kum sona kason he thengsel a. Na bol jouse u hi thupi kasan, ateng le hitabang thil, mihem lekha them tamtah um le, nam ding, pao ding, adinga natong hi koima kimu jou tapon ahi. Ipu ipa athem aching ho chun, joh na bol le tunia everything is set in the dan hi. Amasa lang kum iti tam khat sot lai chu. Tua eiho chi Thadou language hi MIL a hung ding ahung hi khat ni phat khun keiho hi ko na kan. Keiho chu ima helou hen hung chu kana kitung in u se ko lai chu. Icha wa them them ma a chun all in nan bol in aban le. Kati man ba u se nang chun phonetics kiti khat bu hen na se ni. Pao, chu hi. Hoilanga ama um lou a, pen hoilanga chung hi. Nungjui in nang hol lou in nang hin ti kan ti na kan nei nom ni. Ei chu chilai a ho hi le pao kai dan. Tua bongmol thakhat kati. Ti sela idea a imat tu. Chaljang nang te, chaljang nang te. Chu tabang spelling nang thang khat boipi min nang ka ti long te min. Te le tua hi, politics song chu, bol ni te. kitho thei thei ding um lou tin, kei jong a ka chanu un, tua hi textbook pi hu ma PhD subject ma an bol le hin, tia ding jong le amaho tabang hu, sei ho le them ding hin, bei cha lang pang ka ha i khat hin. Ka pu na tho, ka ngailut tho ahi jeng in. Ahinla, anatna na ho contribute ka bol thei nang le, pang jing te ti kan sei ka um ahin. Tua hi abana, houlimna phatchomna tamtah nang hin diu hi choi u si chun, boncha gei ha panin pang u hitin, kei vang chu itiham khat na achai le kom lou lou le, nei ngaidam mo le chu, tuang a ko damlou khat ka lou le ti te. Ahi pi le, nei ko le ka kipah e, ti le na kan sei kit.